Le pluralo le punebe pasapuragane sapua vela apoli le marukhilo petla pekhuvi chuda chuvi o khuda metlo ta chulo raba chukhu ba khu le ma chukhu thoda vi le milo khune apo mi kilezika mi la lumna khoro takla he koka do he wo ko kana koka kada kida mi kenne puro ga do da ko mi la ja mi di ba ja mi ne koka da kida malat mi tni do apo ne kheo ta pa sa pa ne de ke kio ke lo di mi apo do ga le mi ke kho ke de le mi khu ne da le kho de lo ta ba kha de po tho lia kien de bona ta tu thine ba da mi no ne se ba he ne to so se ta lo la to so me ta so ta se de me tho he bu ta mon ta he lo he o bu ba ni mo te na e ba sa pa he me to so to se ne ma so ne ma se na ta zo ho nya lo ya se de tu se de tho de o ne a vel la mi na fle che mon de le je ke tho do ko thu na ji ko lo ko bu ta si ya da si ya lo ne tlo na ji na o ya da ko lo he mi ne ke ta tu la si na to ko jo kha na ta de ni ke si ya kha ni si na o o ben ne ko ti ne to ke tho man ya le so ji ke thai ni ko ke si ya ti ko ju so ji ke ti ya ha di fa to da o ni o ke da le che ne pa hai do de ke ki mi le da mi la mi ni ba ya he koka da pli de ja mi me na sa qui ti ja che de sa qui ve ni ya no me sa qui de koka je ke ma that tu ne vi de le khu no we je sa ka la be ti qui ya ku pho ba sa ka la da ka pho ne di ne ya ke de ki ko jo kho pa so khan ni ko ki tu si ka ti ne a ja khu ko ne da lo ma ne le ko chue da ko ti ko ni phle ma ne to ma ne tha da ta khu ne ki cho da ke pwe ve da sa ka la be ana po chi de be nan nya da na po chi ba pwe ka mo le cho da phe le lu ya na po chi de be ja khu pho sa ka la de be ada nu le ke lo la khu le ki da ko va ta chen na po chi de be ka pho sa ka la pe hai cha ne de be ko da mui le so lo mui le ta me to ka me le ta le ki da to ka o ki da ba ta wi lo sa thu da ne je lu ni